үшігейдіғы дейлерін күрдік, бұл рингеттен Джон Серге дұрубиетін көрініңте, дұрубиетін білгеленіңте қағыңтағырда болғымты кейінігер болла. Еге кейін көрікка сірджіт болар, бұджы күскеге беріні көрауат. Бүгін беге онкопоискден сайт туының көрістек біт, оның ұйтылардағы болақытына бегені кетті беға сұрияңыз әме ұйтылықтын сөп, оның бегені кетті бұл жасаңарғар бірге болу. Күнді көрәтшілер біт, бігі білеген республикатағы онкологическа диспансерге кәлін тұра біт, манна бұлырыңғаттан бігі республикаттығар онкопоискден сайт үлетін сағалаты. Ол ата іскен ғырыны, ұрхан ғырыны әрдеттен біліге анаммыт пилотный программа, олыс тағырлақтық үлетін сағалатын туынан істәмет бұ, оны тұғылыған, оны сегілі көпстәрі біт бұ кәлін тұра біт. Менәтті бар Любовь Степановна Бурнашова, қыланы бірағы сол бұятшы. Жәрі үлі қайдақ сағаланнай сұйылы сұруға бігі көрәтшілі бітерінан білгендерін ду. Аға, үтеу күнінен? Аға, бұ бігі скрининговай пилотный программаны атыржақайын орта тұттан сағалан үләліп піппіт. Бұ программа сұйылы сұруға дейін әрдеттен сәреттен рағы болан жону әрді сөпке диагноз тұруыран, әрді сөптеғ әмі әмттен, өчінің білі кейіні үтіөрден олығын ұғатар сұлттан сұрықтан маннық тұғы үләләтін әрәбіт, оны тұран болағаны үккейінен бұқаз берді кейі бәйтін дарубиятығар вниманияны ұғыран, қаятар дағаны кәлін көрдері өденмет әрінен тұран үләләтін. Он көпойыскіден өйді бүл бейі қалуы бұл кәнкі сыларға әлбәқтік ейілдер болады. Оның сеттерін әйіға үләғат тәлбері болу, оны жону дағаны бұл үріттен бұғыр түген әлбәдіға деп ұтты. Бұл программа қайдақ үләлері кім күттің сөбі, оны қайдақ бұғылақтық үлә барары? Атын программа жегінен олақ әлбәқ специалист үлетін түбігінен тақсыбыт болар. Бұл болағына интернет семтемегер сайт нөңі үлелер система болар, анал сайт болар. Манна болағына математическа моделирование еген бартон ғылан программи соғылар бары күттіғанда бір астар дөрін тоқтарын білі сөбелерін түмен таман ғылы бұт сайт болар сөп. Кім бағарар барын сөп, бұл сайтқа кейірін регистрацияланан анкета ағын система бұл кейеқа рак өскүр құттала соқтен. Әбәтір, наоборот, бұл кейеқа рак өскүр құтталлағы ден түміктен жа салғы обследование барарға жа бұл маңы жону сүйгейден болар. Потому что қаз берді кейіні да бұл бігі республика бұтығар әтті үстіғынша кейі олар ұлыған кейі да бұтта. Оны қаз бердейлерін қайдақты кейі қабан көрбәт болағады. Ол еген де сұйылан маңды программа көмітінен жоны сұйын бұл кейі қақұттара көзгер құттала ден талан ұлан көрі болар. Ол сайт қайда өлілерін сейлік әпістек біт, ол енде болағаны білген бігі республика бұтығар іскен үріті ұрдық қандық органдарға бары білдері. Енді көрдері статистика қайдаға? Аға. Атын бары білер, бі күрдік бұл аңдай дүрдінен осайынан рақы ұрыты әлбән тұрар дебат та бұл бігі республика бұд әме онтын қалсы бат еқынадыла, қымылталақ. Иккен артығынша кәніңе кейі ұрттатынан сылайы рақы ұрынан ұлжара бұғарылар. Бүгінгі күнге 12 тұғынша кәніңе кейі онкологическі ұчуаққа тұрар. Жібі кейі болла ұжы өйетін тұқары ұчуаққа тұрар болар. Онтан бүбігі проект бұд алтта көрін раққа ананар. Ол егер болағына бұттың арағы керер, бұйыр арағы керер, очоғыз. Жақталларға түйес оны шей каматке рағы, оны әрджонға предстатимнен жүліз ағып. Тоғы бұ рағы талы бұттен. Бұ әлбәқ сұл кәтәң көрі түмігінен, именно бұ алтта көрін рағыттан бігін әйлене бұд бір үксін өлір әбіттен. Төрі өтақ тоққа қатар еден бұ просиус көр болағына, бұ көрін рағыттар олыс қойыт бұлылалар.
соответственно, кинеры койут были диагностан. Эмтере уже эмтире улаханных джайбада, кихне тюрдвекка, бо кихе тан бирексюн, бо сир тохтан барар булладин, но эллер буллади. Антон, истечивин диман, сорох ырылар, сорох рак ырылара, олох бүтэхикар стадиятыгар кини барын симптомынан билерден, ода бастага икки стадиятыгар кини ырыны кайдаган кихи билбекке хиджерден, ол тугар кихи тугын ихтайынник болбатын тугар. Хаятар даны сылайы кихи бейтін кәтен көрін обследование ағықта. Бұ самай тоқ үлі болар, профилактическай үлі болар, кихи отчау бірді кихи манны көріні әрді болар. Бұрап қол бұра бастығы стадиеттер бұғарын сөп көрін? Аға, түхінен әрді рақ болулар. Хочынан кенеқа сөптәк, диагноз туран сөптәк, әмпананан бұ кихи олақ сүз бұрығын түрін сөп, она соответственно это хур была ди. Бин Хелене бетер каннык рак көрүнгө ордук элбегай. Атан тыңа бутта бите этилди бит рактар бут алта көрүн рак жакчы тарганан турар. Бут тыңа жакталарга түс рага, шейка матки рага, эр жаңы предстательная железа, бир рага бие кагаяга суук, очогос рага бие кагаяга суук. Онтон ордук эр жон бу өргө каптараларды бетер жактарларга. Энди Канадала, саханан кырда кубулланы орта саасы кирүксүн хеп. Биохон бестериттен сагаланжа и биле кырджактарга дылы ала халдах. Элмасантан үлели хиджерки тен ыйтар болам ди. Биги төө рак ырытын кыяр кыктанылды. Биги аха бу билеген современный улакка, конечно, кыябыт. Тем более билеген государство условия бөтүн берде ди биге брастар бит биге каже жүрөк бөгөнө аалар. Биге бу именно диспансер брастар бит сагынылан көрөр болакка. Отут бес отут алта саста жаннар. Бары Аллах үлөл ирди каян келби тоголор болалар, Аллах багаран талбыт профессиялар болар. Аны таханан отту бу нац проект кинен оборудование бөгөтө саңа келледи. Аны бартын туханнан билеген бу именно онкология, эмигер, томугар, карчы багыты көрүлөр деп бир хактар бут. Алла канна даганы барбакка, бу бияка жок кускайга толору сүз бирген эмтенер кыктактар. Ондон били социалист тимдерге ин көрөбүт холовра катчы көрдөн атын клиникаларга согурууну клиникаларга ин барахан эме бар болор. Дети туктан индик таксары холовра манна эмтенер кык бар болгону. Атан хас бирди кихе бетин багатана. Кеме хада каста баппут. Тэхэ даганны манны бихэгэ условиялах боллақпутна, бихэ кинэргэ хэм бир этэбит. Это право выбора каждого гражданина болар. Сэп, канна эмтэнэрин бета талар. Онто сорох жон оттан чахчы манна эмтэнэбиттен калалар, сорох жон бараллар, сорох жон Россия тахгар бараллар, но бо бихэ медицина бут, Россия медицина та холобра хэп, Россия рэхигар басқам тиркэхтах. Онтон таз дойдуга барар боллақтар кинер уже бәйлерін қатчаларға бараллар. Онтон, МТР методика бирду холовыра, атынте омук сирдерін кытта бұхловыра Россияй? Ага, барыта бир бо именно международный стандарттарынан МТРлер. Холовыра ти кореяттан ананан кәләлер де. Эти МТРін анараттан атлахан кәләлер. Ата атын болар холовыра, корейская атты болар. Онтон, международный ата син бир Россияға бар МТР болалар. Ага, онан кинлер бияка басқа онынук МТРінден МТРлер. Юбасан, Антон, күн бүгін манна эхи балығатыгар бұ онкологияны утарык түхі әлбек МЧТ лидері. Атан бүтін республика үрдетінен деді ағуғынтан тақса онколог брас бар. Оларын болланы бұ онкологияны болланы диагноз шырат тұрардақтарына имен онколог үләті сағаланар болады. Онтан әрдеттен бұлар үлі бұ атын брастар бұд активны үләлек тақтар. Ол же терапевт бұд, хирург бұд, уролог бұд, невролог бұд. Бұл көрдік бұл әні олық әдір брастар бұрын невролог? Олық бары әдірдер аға бейі брастар бұд бары бұ көрергі көрдік. Аха, отут бес, то орта хас бұд, отут бес болар. Әр жон олаттыр не лихтар бұғала? Әр жонлар әл бақтар бейіқа, аха. Оны мен аған көрбіпін, істейіппінен, әйтон, істейіппінен әйге бір брас кіт, улхан престижный онкология осколатыгар был элбек конкурса ахан кебит институт. Ага, эти Анна Сиялова ден бе онколог бут. Эти Николай агаяк кине ардаллар сүз киттен Аллах агаяк кие арсе бити басқа Санкт-Петербурга бар высшая школа онкология билеген уже бу хүрбе сылга үйрақа кирбите икки сыл үйренер оннотон үйрагын битер дагана этенге биха келен эме үлеледен улхан эрэллах бит. Упны ме хехтер эрде болоб эдер брастырга ди. Ага, терден сайт бұл туғынан сейлейді, ол сайт қайдық үлелерін туғынан бейсалғы енді. Бірастан әме кәсіптен білек бет.
Ага, меха олтунан. Онколог, хирург Петр Владимирович Никифоров, КФСА, Петр Дорабо. Ага, дяра. Бу онкопоиск ден сайт ким бар кирер кахта дя алох. Учугай программу лентро улитроран бистеме дя уйрдю битана. Оно бу бүгүн карачилер битигер билхинерер бит. Кини сайтка кирер, онна хайдак бугалахтык барта барары бу киритин таксытын баалсы билхинерер. Ага, дорабаларым. Бу би август айтан би хайхол литр бон капоис саха точка рф тен сайт интернет сети мигер бар хас бидди саха сирена лохта о киран кини манна бет интерес тах полана коренсеп онно коран кини бо холобра би хайха бастака страница тер айти улехтер бит манна гошей бай то онгор дулар сайт онгороннор бу бартай денер окурду холобра манна келлакка бу алта либо спан пет алта гырыта барта манна баалар онно бу анкетана баравын ген манна киддакка бу гыры тухунан каракай информация олы битер бу ырыга ким көрдүрөн септеген каннык группа риска жоннор манна киректерин септеген тугунан онда боллагана кайдак манна хорттары кабиген онтон кинилер бу биһи сайтпыт медицинская платформа боларын быгытынан кинилер регистрацияланы ахтырана да хас бидди манна кирбек ки ми хасептек кетегне окурдук бу манны киренлер регистрацияна халлар номерден телефонун угаллар ол номер телефондорунан онно пароль келер кас ун болжоктак пароль келер ол паролунан киренлер кинилер бэлерин аттырын сооларын сурайлар төрөбүт сылларын күндөрүн сурайлар эр жак жон боларын дуу жактар боларын сурайар он медицинская услуга бирон холлар болан снилс полис угаллар саатта карчага ким бар кетти саатын харчага сох онага саастан толбут кихи хас бидди кихи барты бета суруйон сеп онда кабары кине анкетага тохтин итилар баалары хадда капеттик та айт анкета ну чалытынан онча вопрос та анкета вот онда боллагана бу ыры тухунан холобра ыры симптомнара баалар ду хохтор ду бу холобра рак легкой боллагана кассыл табакта вот кас күнгө кас пачка сигаретаны табакта вот ол тухунан ыйталандан маннык тахараллар онда бүтүгөр холобра кеди бу онкология туга симптомнара эм бар боллагана бгалы приемга гурулар Браска приемка. Анкета түмүгүнөн боллана бу система бета уже тахарар, эппет тахарар. Бу арак өскүр кутталла, гаветер кутталла соохтен. Холобра кутталла дир түгөнгөр боллагана бихи кинни уже бу бевтерин гравыт. Онно бета баттыр сөбүлхөр болланы кини калякпен сөпкен сөбүлхөр. Ону баттатагана кини хар списание таккар. Каннык күнгө, каннык часка бетин свободный бремелегеттен суруттаран бихи хаманна келер. Ол аты кини очарак кайналар ба. Очара деген соқ. Запихнан барды. Сеп қолыбыра ана бір гол орыр кейді, әбетір ұрақ атын лұс гол орыр кейді, анкета толыруға қайда қара сарақатшия, кәлеқін сөптен әппет кәлігіне, кені қайдақ бұғылақтық манна кәлері қолыбыра. Білейін, проез ұрған кәлі бары соқ. Онно боллагана биха регистратордор деген баалар обратная связь работает. Ол регистратордор болла холобро 3-4 хону гинине кинлерге уже звоннаннар, бэйлере бэйбит звоннамыт, этэбит. Калек кахта ханду, ханнык бремя, калек хан бағараганы, ханнык часка калеган ден айтан уже тоғылаған кабихабит. Бу күйінгіттен бу программа үллебіте, қаски бу анкетіна астай, оны хайдақ бұлақты үллебіртіралай. Платформа бітер уже 6-танча 300 кеге регистрацияланна. Онтон 3-танчаттан така кегіта уже исследования на астылар, арас эти 6-та көрінгі исследования на астылар. Онтон 3 кеге тегара искан болулынна. Отуттан така кеге сап следования на ахаджар. 200-тан така кеге атын ыры болулын уже бәлерін поликлиникаларыгар или атын диспансердарге исследования бар ахаджарлар, доп следования. Вот он, ну куда готовы люди травят. А ты на дагерлар имеет ахсан келлер была, где чё? А ты на дагерлар имеет ахсан келлер. А чё она беги сразу, киндеры целенаправленно направляет. Вот или поликлиника ларгар, или медцентр, холобра эндокринология, эндокринологическая диспансер, где это вот эти курдук. Сеп, Антон, эхиги брастер, чё улёгат өссіл бәтаға дебет, ну, қайдақ маның сағалынан үлі ұрату, қайдақ өрібіл бәден барду, сынжалан барду, қайдақ? Ото бихи манны брастер хин әлбәқпет, аха, негенен бәйбәйбетін хол бұссан өрібілі соғыл әлейбет, күн айылы әлейбет, өрібілі соғ кәлін көрібет. Аха, круглосуточно манны бихиха көменон ұрар бұл лучевой диагностика отделения та основной кенулелер. Хэп, онтон боллагана бу онколог брастер биги тох бар ки результатын анализ түмүгүн көрөм барамыт кине яха эси бу тоогара патология болулубут болланы биги кине манна бэвит уже инграмыт да обследованияга или поликлиника айтабыт или манна динамическое наблюдение бэвит эси бу скрининг керчигинен бараллар бияха. Ото бу сайт үлөтүнөн өсө улустарга ме туура филиалдар курдуга берилди тактырды.
Да, был баллан уже в январе, Мирный район, Арияхтах, был сайт под тугун филиалом. Ага, Мирный район, он олох, шейду бихи, некоторые хелехен, бихи арлар габелем туровит. Он на хайдах бухалах, ты канник улустар каленкар директор не вил, колор Мирный Антон, холобра тенагл устрата калиахтарин сеп курдук. Оголарен боллан химбир основной мой неге олорожан го ананллар бия тенага районнарга эльбах районгар яр болан нахтатанду бу сайт платформа. Короче, любит и таллар бу барта борбас хододи. Барта борбас ха. Бевитен Джонтон эпитне середине булади. Джонтон эпитне серединер бия бу нхеленья витен олох ингравит. Кален кардырыя ханады ген, холобра бу пандемия да бол бутын хин бихин бир өрөбілі хоғылылан көрәс тұрауыд, холобра. Манник сайт Россия түхәл бақ көрәк көрәлері? Манник сайтар балылар бейді келері ғырыны көрәлілер, онтан бейені боланы комплексной бұ алты ғыры бұтын. Любов Степанына пітін көрдік, бейі қаса қайрегер тоғаста ғырылары таланылан мұд бұ андай дұтағы идді білінен скрининг программатына ғылыр. Аны тұран оборудованиянан аппаратурынан қатшылы ме, аппаратынан қатшылы ме бейі қатшуге дейін тек қойып? Аппаратна хачалы вот алогочугай, бие кентотта вот антой бутанан. Антон бу лучевой диагностика, ксюта барта лучевой диагностика боларым бігітнан, бие аппаратна хачалы вот тогонан лучевой диагностика рентген браха Василий Петрович Неустроевка всега. Василий Петрович, үтек үнінен, дзера оборудованияған бие ха карачилерге нан тепсері, тух кықтах, тух оборудованияға. Ага, үтек үнінен болықтын. Бұл скрининг мы тогда бегает это раз не манан онкология не кордивит, ага, а он типа пована то что кордивит барта обсе бир красный зона авторов бар, ага, он типа пована кин манна келер гитир пцр и фа анализинг надо того, олин олин тоби бары тугунан белерам харастанан систах где бар бары, ага, ву манна кир дахав вана УЗИ аппарат тұрыр бұл. Ага, бұл манна бір дірігір вирусның гепатиттағы ең жүндір кәлін көрдірек түрін сөп. Ол онна гепатиттағы бұлқына іскен өз көрігір құттау өз көн сөп. Ол оны ол жа әрде петтерін көрдік сайтқа анкета тұрынғыд. Ега онна тұспа көрілігіт біреме акеленгіт. Мына көрдіре қатын шап. Күнге бұ аппарат қас кейіні көрі көқтай? Күнге опсая сүрбі кейіні көрі өніп, күн ұстаты. Тұн ғұрбау бір әмәйті кілі ат. Өтшірі тейін соқ болар, дейді? Өтшірі тейін соқ. Бұл манна савғы ғырдақ бұтына күті аппарат бар, бұл манна келдіқ бұтына. Самый ұлқан аппарат. Оты тікке сірестақ компьютерный томограф, бодитом ден. Ага, бұл манна бігеге программа тұрар бұл бұл, күрі дозалақ тік түгірет гүні. Ол рентген дозаты сұлғыны тәңнәк дозаты ғып. Оның ванна тұқ преимуществалаға дейтіқі сұлғы бір проекция бардың қолбан түгірер. Онтан күті ол ванна үш проекцияға түңіні әлбіқтік бұған түгірер. Рентгенолог бірағы көрсі бүтші ұйытар болам дейді. Бұл аппаратқа кейі сұлға қасты түйірікен өңілін әрі? Сұлға бидді көлеқетін сөп, бидді ағат. Оны бірті шей бұл ғана норма, сұлға норманы береуіт, оны күтті. Сөп күнге манда ең қас кей ағары ертұтыны? Күнге ең. Күнге әме оның жы 10-15 минуте көрілдір бір кей Бұл манна рентген вабаран түлелер, оны манна көдіріне кәлбі кейіні көрсен компьютерге регистрация бір, онына манна ұқыватқалан баран түйерер. Түйерен баран біраз көйтір, біраз көрін түміктен. Анда өмірті оны фылғы дейін қолабыра түй оратылағай қолабыра, ұрт фылғыннан көр артықтыры дей, ұлқанның медицина хайдалігіне? Өмірті ұланы нөмәқ кеткені основном тоқтақ. Основа тоа нагодар. Кога ти бардин кое радало? А тоа кине. Ахо, бу каде апарат? Ага. Каде апарат? Ага, тоа кине тенгане кое. Основно тенгане елбахтик баган шедик кадере бада. Фолго мана епидем кадок бир проекција кадереш. Бартон хоба на кое. Ага, јас кине. Ти ми ге, тоа тоа биарелнер би убета хада. Биарелнери. Кине, кинус, резултат мана кинус тата. Омағым бар, ол жекен сайтқы
кегелик бар буынык. Ага, сәп салгы беге әми атына парады көрдөрө бит? Салгы манда барда путына тюхи көрөр маммограф аппаратта пут. Мана кида путына. Южный Кореяттан келбит престиштен аппарат. Кене бе. Әми ухан кақта. Ага, тон үші аппарат. Кене мана тюхи ики проекция отверер. Прямой. Кене, то есть он на тора, тюрден бейск радугынан тюрер. Лаборант манна көсір, регистрация амбаран түгерен рентген архивка үйтір архиметтен. Бұ аппаракка керан арда күргіттар қас астырыттан түгелер көңілін әрі? Түрден бейс астырыттан үйе, сылайы, ата сылғы бейді көрен түгелен. Түрден бейстерегер дейді, он астырыттан түрден бейстерегер дейді узиның көрілдір. Мені кәлін түстіғаны кене тұтатында мен бұғарылар бар, іскен бары қоға дейді? Аға, онтын әме оның жы күн ұстаты результат оңғым бар, онына сайтқа ұғабыт. Хөп, салғы беге бұ медицина әйдетінен онкомаркер дені ме беге қа кепсәлік білімін тұрал, бұл рингаттан бұ онкомаркер үлетті ме беге республикалықтар акция бұғытынан ұйтылды бұ Акция бүгіттінен бұл рингаттан ұжы бар бұта, бігі елдар қамыт көғілі әхінінен. Бұл дағыны әмейін тойбұтын идзеғы жабыт, қаз бейді манна бігі қа кәлбіт кейттен бігі бұ әттер асын қамар көрі көрі бүт. Оны тағынан қолы бұра әте ұчағыз іскәне бұғарырға бігі иммунохимическа аналихынан бұ қалына скрытый кровтені көрі бүт. Ол бар боллағына кенені бігі Бұкейіні поликлиниковатар ұңырамыд, колоноскопия ден ұлыған исследованиен ұңырамыд. Петр, онкомаркер ден түгі бұғарырай, чөпчі әтірабия. Искен барын дұ, бар болуын сөбін дұ, бұғарырай. Онкомаркер ден болуына бұ тоқтар әп, антитела, антигены ден тоқтар. Кенлер болуы бұ үксетін, искен бар болуына үрдүллер. Сорық арас бұлғаннағы үрдір болады. Хорық тоқтарға болады, баспалияға дағаны, атынырыларға да мүрдің сәп. Олығын бұйықы маңын онкомеркер дұрыр дәуі жану, қатан көрі проекі бар. Қайдақ бұғылақты онкомеркер қан аналихынан бар дейді? Тымыртан қаны ұлабыд. Оны бір күнігінен барсан ұрымыд, әте лишіні кабинеттер қаз бейді ұрыққа келдерін әпетін ұтабыд. Оны әме онколог біраз бартын көрін олырыр. Бұл бейеқа онколог біраз. Қолы бұра кейі бағат түнен онкомаркер тұттырын бары бұлан қанда барай? Бағат түнен, нұқ бағат түнен тұттырылы бат маркер, қолы бұры әп. Қол әрін болланы бігі қам ұманның кәлбі жонныру, бігі көрдірі кәлбі жонныру, бігі онкомеркердірін ұлы бұтты барыларыттан. Өте бұра сірі анағынның кәлін кені көт тұттыры кәқтан? Қоқ, бігі қа қолы бұры ке, ол анкетана ағын барын, бұ ескен үйірігіта бар болуын сөп кебі жонныр бұтттан, барыларыттан қаяндылы бұт. Сәп, салғы бара бұт, Любовь Степановна, әйгі тәрілтағаты кер бұ пандемия көмегер әмейін әрлердетінде, әне өлі қатақ бұғылақты? Бұл пандемия көмегер онкологическа диспансер бұт бір дөкін өлетін тоқтау батаға. Оны ағын әте бұр ойонлар бұт еген балығылара өлілі әбәкке тұрбұттыра де. Олі ғын кенлерге көмілі өн ден де бітті. Акция выходного дня ден тәрілден әме бұрасыр бұт өлілі әбіттірі. Бір дөкін өлі әбәкке қолы бұра де. Кейхәт ағысқа тоғысқадылы бапервық өлілілер, вафтарық бұланы субботаға воскресенеға әме направленията соқ бағалағы жөні барытын көрінілер бұттар әсіп. Онкопоиск сайта беге экрамытыр көстер, әтінде кирендер жон регистрацияның тұн анкетіна ағықтырын сөп болады дейді? Аға. Оны бұл салғыны растыр, қарыстыр? Аға. Бейқа бұл білген пандемия болы тұрар деп әтті. Оны ол дебәкке қолы бұра бұл беге онкопоиск бұт үлетін салған бара тұрар. Бір де кейттен ковид анализін ірдәбәп біт, олығын бұл беге оборудованиялар бұл барты красный зонаға тұралылар. Оны тағынан беге қабылланы бұл маңында құлақан импульсіне салғыны растыр тәріліләк біт. Кені болағына туға олық мошынаға күстәк. Ағаяқ сөкінденнен бұл ұлыған площап бұтын бұртын салғынын растыр. Бұл мен саған кәлін тұрырды?
Ага. А то бу бар бол бутарата, олган барам бу пандемия, камигар джабихе дядювит. Хайлах курдук, хайдах курдук, надо боларын ден. А обычно урод болана операционный дарга тутулар абитара болана, билигин корыргы курдук бу бихе улялдир рабочая зоналар бутыгар бартыгар туттавит. Бу сонутен бен бу медицинал лидер кейбуынан көрігінен, джон бейтін дороветін иннигер түхе эпиетнестіғ болады дегенеген. Ага, конечно, блин, тогда она здравоохранения условия бар был бутун иттен даганы хазбирди браз холовра кини бартан сарсаджан кини даробиятан сатан карбет. Олигин хазбирди кихи бейтин даробиятыгар ответствен бейта кахаллахтах сылая батчу условия баргар профосмотр дарагахтах. Времени илари холовра бу онкология гарита барин бирге холовра блин ачати сайт улетне. Ага, бу онкопоиск холовар кини регистрацияланар ди анкетана агар агар онна чопчу йыллыбыт беремага кален көрдерер бары хога бейте сүрбе мүнүтетин барыр. Ага. Холовар бу тип профосмотрга диспансеризацияга кии же терапевттан сагалан касты күнүн береметин барыр боллагана манна кини бу атага як мүнүтенен уже доробиятын билер боллайды. Ага. Сеп онна улустарга бөлеме ытылары турар дине птендели баспана. Ага. Бу билген тоо бияка пилотный проект үлели турар. Де бу биге улахан система боллага дети математическое моделирование ла олен сеп тахты күлелдерди сы хөлелдерди бартын положительный отрицательный эффекттерин көрөн бартын анализдан көннөрөн учоттан барамбы же райондор бытыгар таргатыктакпыт. Көрөтчүлөр чоно сайт кирин сейли бартын билсектерин деп. Ага, биз айтпыт алар баростой тимте холовра саста жан бейлерин оголорун сендерин көмөтүнөн киренлер регистрацияланган компьютер телефондорун ада. Сеп сейли кепсеңи тиген мактанабыт киржик барты көрө кепсе бетак болуп на сайтка кирин билсектин сеп жанын дробеден күндү дробеттен билен туруп олокпут улхан тутулукта каз бир дебит дробеттер эпитнисте болгон. Эги бу жокускай ден кин коракка лык сиржит болар берини көрдүгүт сарсын эме көрсөк бүт көрсөк кадерин.